Djamas mardugá outoridat, e tim di narkótika ku ta atendé ku benta di droga na kasnan, a drenta un kas di pueblo, pa ser eksakto Aliviostraat 5. Esaki riba sospecho ku tin bendementu di droga i tambe lo tin sierto desaroyo ku laboratorium na e kas ku tin di aber ku droga. Na momento ku nan a yega promé ku sinkor di mardugá den kare di sinkor, mesora a topa ku un situashon ku kachó brabo, pero a logra pa mara e kachó i a drenta e kas. A hasi un detenshon. Un persona, un hende hòmber bibando na e kas, a keda detení. Tambe ora ku nan a drenta e kas, a topa ku henter un tipo di laboratorium, un dje kambernan totalmente transformá spesialmente pa kweek, pa plantashon di marihuana bou dak, den e kaso aki den e kas. Lus, transformer, tur kos ku e stofzuiger, blower, un kantidat di ekipo kompleto i profeshonal ta loke outoridat a topa kuné den e kas na Aliviostraat 5, ku ta den e kasnan di pueblo na Madiki. Despues di henter investigashon, nan a transportá e sospechoso i a konfiská tur e materialnan ku tin di aber ku droga i tambe e droga ku nan a haya den e kas ku ta marihuana, tambe nan a bai kunele. Nan a lisa den un outo pero no a topa nada straño. E investigashon ta kontinuá. Esaki ta bira di tres entrada hudisial den e serkania rònt di Casa di Pueblo di Madiki den apenas dos luna di tempu. Segun informashon, ainda tin mas kas ku lo ta wòrdu usá pa bendementu di marihuana òf otro tipo di droga den e besindario aki. Outoridat no ta basilá, nan lo kontinuá nan investigashon i asina poko poko lanta trempan si tin mester mardugá promé ku gai kanta pa yega na porta di kas di hende ku ta kumpliendo òf ku no ta kumpliendo ku lei, ku ta hasiendo kosnan ilegal. I e departamento di droga aki, e tim di narkótika, drugspanden, ta basta aktivo último tempunan aki.